Cairan prion ini nah. Iya. Nah, bisa melepuh nih. Ini cairan prion. Jaga terus tekanannya. 400. Lihat aku tadi. Ngisi prion sama Maratus AC. Ini nih aktornya. Gurunya Maratus Are AC Teknik. Wah. Dengan tekanan tinggi dan tekanan rendah. Cara pengisian tekanan tinggi dan tekanan rendah. Vakumnya juga 2 sisi. Kontrol pengisian di 2 sisi tekanan. Nah. Tuh caranya lah, kita patah aja dulu ya. Ikut nyimak aja dulu lah. Nah, ini kalengnya nih, kaleng gede, nggak main lah. Yang hijau-hijau melon-melonan nggak main. Itu kita yang asli-aslinya aja gitu lah. Itu bosku informasinya, cara mainnya dulu bosku. Mendekati di posisi 0, titik 0 sudah masuk sekian 30 PSI dari titik min 30 jadinya 120. Tekanan pipa kondensor outnya di 100 berapa? 120. Tuh 120 tekanannya. Proses pengisian itu kalau nya di PSI kan tekanan tinggi dari posisi min 30 menjadi 150 PSI. Nah, iya slow aja, op jalan terusnya. Running di berapa itu 10 PSI. 10 PSI dengan alat-alat yang mantap gitulah. Ari punya, Ari Maratus Teknik mainkan kan. Itulah, kita lihat berikutnya hasilnya. Semoga sukses selalu untuk aktivitasnya. Masuk ke dalam. Mantap dah. Pokoknya sambung nang dicapitnya tuh nang dilas disatuakan. Nah, nang pencapitnya tadi tuh. Acak bentukannya ini mantap. Bisa. Tekanan tinggi diklaim kayak apa? Padat kada di atasnya pulang. Iya, di ujung aja atau mainnya di ujung. Iya, finishing lem. Hah? Lipat aja lah. Lipat ham kawa tuh jebol ya, salah lipat. Iya, coba. Ayo Caya, triknya bagaimana Caya? Cus ya. Udah bareng isi palang pertama. Misi biasa. Itu di ujung tamu.
bagaimana kau mainkan caranya. Awas putus. Ayo kita mainkan. Tadi pun lipat sekali lagi. Di bawah. Sekali lagi. Tinggi pak, tenganannya bendingnya udah pak 30 lebih PC nya itu masih. Mulai ujung. Panas sih dulu itunya, hanya kapit bang biasa. Ini gencang, kapit kuat-kuat. Nah, gerakan cus. Asal. Aman, yakin, tes pakai sabun. Aman nggak? Aman, Mana? hidupin. Colok dah, hidupin dah. Lihat PSG nya. Jangan ditiru. Hanya orang yang berprestasi. Bukan untuk pemula aja. Bukan untuk pemula kah? Bukan untuk suhu temperatur tinggi. Bukan suhu ini pak, suhu temperatur ya. Iya dong. Apakah ada pertanda? Kita Tekanan lihat. tinggi. Turun apa sih? Turun. Berapa? Runingnya? Dia kan sini 20. Udah kakak tidak? Yakin Udah aman. Nah, Aman. ini orang-orangnya pindah kurang yakin kali iya itu. Orang tuh cari yakinnya. Di kontrol dong. Nah. Ini aman. Hah? Sentosa. Iya, begitu Belum meyakinkan kan. Pelanggan pun mencari yang meyakinkan tukang servisnya. Jadi Aman harus bos. benar keterangan tuh yang yakin gitu. Langsung aman aja Masukkan nih. ke dalam, Wah ini nih tantangan ini. dorong. Sedikit aja menggunakan filter tuh aman dah. Kapilirnya di lengkungnya dikit. Bawah, dorong ke dalam aja. Itu di lengkung bagian loh, Mana? ujungnya loh. Ini. Masukkan ke dalam. Ini kah? Terus lagi lipat ya. Lipat ya. Ini kah? Lain, kapiler. Iya kayak itu maksudnya. Nah, Terus gunakan terus. Tapi turun makan ratakan ya filternya. Pipa yang kamu genggam tuh nah, sorong ke dalam. ini pak. Iya. Iya kayak itu tekan ke dalam orangnya. Saya jahit. Jangan khawatir, langsung nyus-nyus apa. Terus dorong terus ke dalam.
bahkan batisku nyorong cos nah nyaman nyorong terus lagi kipas kagak tebal itu jadi jadi getaran nih tanganmu yang getar yang sebutingnya ada pulang tuh yang N nya tuh ada makan dikit lain di bawah filter lah ini lain di bawah filter tuh pikain karena besi udah ini makin lama bengkokakan dikit dah sarahkan menak diikat kalau lagi di apa pak kada dipandali kartas itu cuma begesek sih Yos. min 4 buka di kepala segala capek ini potongnya ini nah awakmu dari sana nggak ada mulai sini awakmu nah. Masih nih kah nyaman awakmu masih sebelah sini tangannya pemotongnya Ini aman lah. bisa juga Ini terbakar benar nah. tarik lagi ke sana nah apa khawatirnya gak menatak ini nah gerugi juga deh gerugi juga kepalohnya deh teh orang motong itu aja poloh motong pipa aja sih kepaloh mas panasi dulu nih capek lontang jadi lamahnya kompornya kenyatakan dan banyak kalau panduannya kita tunggu running finishing menuju titik min 14 pembukuan saat ini proses penutupan pipa pengisian Mahir gawe Mas. AC teknik kolaborasi pengerjaan kulkas temperatur menunjukkan min 6 di menit 10 menit sudah min 6 gimana mas bro press kah mantap kan Kabut. langsung kabut min 8